Jón, þá það síðustu 2 leikir undan keppninnar. Hvernig stemmingin í hópnum svona fyrir þetta stóra verkefni? Hún bara mjög góð sko og allir bara spenntir í að fá að keppa móti heims og Evrópumeistarunum bara núna í fyrsta leik og bara leggja sér allir fram í það. Þú labbar með mér í gegnum það. Núna eru það að koma úr svona frá hinum á þessu stað. Þú ert að koma frá Ítalíu og Tryggvi frá Spáni og svona. Hvað það að ná mörgum æfingum svona fyrir svona klúka? Það byrjum á mánudaginn þannig að við náum svona 3 æfingum, 3-4 æfingum fyrir leik þannig að auðvitað þekkjum við allir hvern annan og erum búin að spila upp yngri landsliðin og núna með landsliðinu í nokkur ár þannig að það er fljótt að smyrja vélina saman. Já. 2 leikir, Spánn hérna heima á morgun og svo Georgía úti. Hvernig líst ykkur á spænska hópinn sem kemur eða komin ykkur? Bara vel sko, það er svo lítið sem við getum gert í hverju koma og hverju mæta ekki. Við þurfum eiginlega bara að fókusa sjálfum okkur og reyna að bæta okkar leik og reyna að gera það á móti Spáni og gera okkar eiginlega bara meira tilbúin fyrir seinni leiki sem er svona aðalleikurinn kannski í þessum glugga en auðvitað er þetta ennþá bara í höndunum okkur og við þurfum bara að klára að gera okkur upp fyrir Spán og auðvitað er náttúrulega stór sigur bara fyrir Íslands hönd ef við náum að vinna Spán saman hvaða lið þeir koma með. Það er alltaf að koma með 12 leikmenn sem eru að spila í ACB-deildinni sem er besta deild í Evrópu þannig að þetta mun alltaf að vera stórt fyrir okkur. Og þegar gera mér í hugalund að síðast gluggi hafi verið svolítið svekkjandi að tapa 2 leikjum hérna heima með 3 stigum á móti Georgíu og svo úti í Lettlandi á móti Úkraínu. Eitthvað aftur undir sjávar síðan, hvernig sérðu fyrir þér, hvernig hefur það verið að díla við þessi töp svona? Hefur þetta einhver áhrif á hópinn eins og hann er núna? Ekki sem ég hef tekið eftir í sjálfur sko, þetta er bara körfubolti og stundum tapar í körfubolta og þetta spiljum við ekki kannski okkar besta bolta seinast en það hefur líka bara mjög óöfnið fannst mér og við fá að creata mikið opportunitynu sem við vildum en það duttu bara ekki niður í seinasta glugga og bara nýr gluggi og menn búin að vera æfa og spila vel með sinni félagsliðum þannig að ég held að þessu fáir sem er eitthvað að hugsa hvað gerst í seinasta glugga fyrir einhverjum 4 mánuðum og koma mæti í hennar glugga og er eitthvað að hugsa það sko. Full höll væntanlega í Laugardalshöllinni á móti Spáni á morgun. Er ekki gaman að spila fyrir svona marga íslenska aðdáendur? Það er geggjað og það gerast alltaf betur en það og það er alltaf gott að vera komin heim og fá fullan stuðnings frá öllum á Íslandi og maður hefur tekið eftir í gegnum árin þegar maður var að fara sem stuðningsmaður á EM og svona Körfuboltafjölskyldan er stór og það er gott að maður finnir stuðninginn frá henni. Bestu þakkir Jón og gangi ykkur vel.